Salut à mes chers amis, qui est le partage, salut à tous les membres de mes chers amis, qui volent pour la salle de médica. Il y a déjà deux mois, mes chers amis, qui ont la sama bande Aceh, qui l'année sama Norda Aceh, deux mois, qui l'année sama Ganda Aceh, qui l'année sama Sidi Aceh, mes chers amis. Est-ce que cela deux mois, il est là, c'est la alta, n'est la mal alta. C'est multi de deux mois, tu dis mal alta, c'est la deux mois Aceh, puis déjà, quand c'est tes bureaux, est-ce alta, mes chers amis? Tiens. Enya urbo Aceh multa da Acehu domo astore hafas la alta mia keramiko estas la treple por la difu mia keramiko kial minesias kial multa da domo enya urbo Acehu nasama for example norda Acehu domo kena Aceh timur domo nasama mia keramiko estas la Pidijaya estas treple fama imago mia keramiko las poste jaro desembro mia keramiko desembro en merdu hafas la sismo mia karami sismo estas la sismo multa da popolo umos mil popolo mil levar vin popolo mortis mia karami ko minesias mia karami ko mia dion donas kai mia dinon dion Allah subhanahu wa ta'ala nya justa kia la bon donas la iomete por ni mia karami ko estas mine komprenas estas la merdu kai Pidijaya la treple popoloi mortis en la lasta posta jaroi en la mortis kai la sismo mia karamiko treple granda treple dangera sismo mia karamiko do ne forgesas mia karamiko do vi volas venu kai mi volas vidi la popoloi mortis en mia urbo Aceh de kia la asismo mekaniko non fergosas mi volas portas alfi la popas poralas la poralanto info kaj la popas poralas portas la angla lingvo kaj por konas anko la hispana lingvo do ne popas porala angla lingvo mi volas poralas la esperanto lingvo mekaniko do se fine popas poran la hispana lingvo mi volas poran la angla lingvo mi kramiko dankon por fini mia filmo mi kramiko ne forgesas mi kramiko bon follow subscribe mia konalon mi kramiko mi tre play bezonas ya helpo mi kramiko dankon por fini ne disal tikis.